الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه la haula wala quwwata illa billah amma ba'd. Faqala al-musannif rahimahullah ta'ala bi'ulumihi bidaraini amin. Dikutip atau dicatat dalam satu buah kitab Intisari Ilmu Tasawuf halaman 574 yang bunyinya sebagai berikut. Barang siapa mendapat harta dan hadis riwayat Baihaqi, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dunia itu indah dan manis. Karenanya indah dan manis, lalu orang barabut hari-hari mencari sampai terkalahkan urusan akhirat. Karena apa? Karena dunia indah dan manis. Siapa nang kada hendak lawan nang manis, lawan nang indah. Makanya sakit kayak apapun manusia itu kecuali ada bagara memikirkannya dan mencari sekuat tenaga. Jarang orang mencari akhirat untuk masa depan kekal abadi nang sekuat tenaga. Jadi akhirat itu satayuh-tayuhnya aja. Ujar kita tuh sisa waktu mengerjakan dunia. Nah ini kebanyakannya ujar Rasulullah, dan memang terbukti lah berhari-harian bekerja dunia, akhirat sesungguhnya. Nah, memang masalah harta itu disuruh mencari. Nah, barang siapa mendapat harta di dunia dari jalan yang halal dan menapakahkannya dalam menunaikan haknya sesuai haknya. Jadi kita bagaimana nang halal, nang kada korupsi, duit nang kada riba, duitnya kada subhat, duitnya kada haram, halal. Lalu dinapakahkannya untuk anak bini, untuk memberi sedekah infak lawan orang, maka Allah akan memberikan pahala dan memasukkan ke dalam surga. Nah, jadi bukan dilarang mengerjakan dunia. Walaupun tadinya banyak nang berusaha dunia seharian, akhirat sedikit aja. Karena apa? Karena ujar Rasulullah, dunia itu indah dan manis. Namun di sini tergantung niat. Ad-dunya jipah, dunia itu bangkai. Nah, dunia itu penipu dalam Al-Quran, membunguli lawan kita. Tapi tergantung niat masing-masing. Apalagi kalau orang nang ba'ma'rifat, inti syari tasawuf itu memancar kelihatan pada tubuhnya. Ciri-ciri orang nang batasawuf ma'rifat, nang sudah masuk ke darah daging, masuk ke saraf, ke otak, ke hatinya, itu ada pancaran cahaya di seluruh tubuhnya, kelihatan. Di antaranya tangannya, otaknya bagawi,
seharian dengan nang halal. Nah, itu cahayanya. Pada maunya nang subhat, nang riba, nang haram. Adanya dengan niat orang bagawi dunia tadi supaya jadi ibadah selama bagawi untuk memberikan nafkah pribadi, anak istri, dan kelebihannya untuk impak membantu orang nang fakir miskin dan nang mahajatakan dan nang hendak berhutang. Dan niat kayak itu tadi. Lalu dilaksanakannya niat nang kaya tadi. Inilah yang dimaksud dalam hadis ini. Orang tadi diberi pahala dan masuk ke dalam surga. Alhamdulillah. Jadi ciri-ciri orang yang mengamalkan, yang sudah masuk ke hati ilmu ma'rifat, inya bagawi nang halal, itu artinya pancaran di tangannya dan di otaknya. Bila ada nang haram, ada maunya. Setiap menjual dan menukar ba'akot, itu hukum Islam. Nah, jadi kada mau menggawe nang kada halal. Dan niat kayak tadi. Jadi ibadah jualan inya. Walaupun dunia itu menipu. Tapi kalau kita bisa main silat menggunakan nang menipu tadi menjadi manfaat lawan kita. Kita dapat pahala selama bagawi. Limbah itu pulang masuk surga. Apalagi ditambah ma'rifatnya nang kau bagawi itu adalah kehendak dan kekuasaan Allah atau ta'aluk pekerjaan Allah lawan kita. Kalau bagawi luar biasa. Jadi pahala syariatnya dapat, pahala hakikatnya pun dapat juga. Ini orang namanya luar biasa. Barang siapa mendapat mengerjakan dunia dapat harta. Nah, tapi jalan yang tidak halal lalu dinafkahakannya di luar hak, apakah dalam haknya memberi anak bininya? Lalu jadi darah daging, maka orang tadi Allah kada maridai dan dimasukkan ke dalam neraka, walaupun ini mengeluarkan haknya juga, tapi kada halal. Nah, itu. Bisa jadi orang yang mengurus harta Allah dan Rasulnya, bila salah penggunaan dan niatnya masuk layak ke dalam surga. Nah, jadi supaya halal zahir batin kayak apa? Jadi nang Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita bersedekah, infak. Kenapa? Karena duit dan harta tubuh kita ini amanah Allah. Apa arti amanah? Perintah Allah. Orang yang bagawi tadi, duitnya, hartanya, hasilnya untuk diimpakkan di samping impak kewajiban. Itu amanah Allah. Jangan diakui. Nah, jadi supaya halal zahir batin usaha kita, nang ini sudah kita melaksanakan syariat, punya orang pada bakat mencuri, timbangan mengurangi, ukuran mengurangi, kopi kasih kena culas. Nah, ini haram duitnya. Atau kada bakat haram. Lalu di sini Tuhan benci masuk neraka. Harus kita luruskan dengan nang halal. Nah, bagaimana cara pula menghalalkan kebatinan? Karena ujarnya tadi, ciri-ciri orang nang masuk ma'rifat di dalam hatinya, otaknya, syarafnya, dagingnya, darahnya, terpancar nur di jiwanya seseorang tadi. Bagaimana pancaran nur di hatinya? Lalu inya nang kawa bagawi usaha pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan kita nang kabagawi. Kita ini la haula wala quwata illa billah. Tidak dapat bagawi menggerak tangan, melihat, mendengar, berusaha, perburuan, pelabuhan, kuli pelabuhan, pembantu rumah tangga, pengusaha, pedagang, tidak punya gerak kecuali atas izin Allah, dilihatakan, didengarkan.
Artinya nang kawa bagawe tadi adalah hak Allah, bukan kita nang kawa. Makanya dalam ilmu tasawuf usaha ikhtiar kita ini kada kawa bagawi, kada kawa memberi bakas, kada kawa memberikan rezeki, harta dan duit. Bahkan apa jadi kawa? Nang kawa tadi kita diinjami atau dijulung atau dita'aluki atau dihubungi oleh sifat-sifat Allah, dilihatakan, diwarasakan otaknya, didengarakan, dikawakan, disehatakan. Nah, lalu kawa bagawe. Berarti itu adalah hakikatnya pekerjaan Allah lawan kita. Oleh karena itu, bagaimanapun cita-cita kita, kehendak kita, hendak dapat macam-macam, Tuhan jualah yang menentukan. Dapat sedikit dan banyak itu adalah pemberian Allah. Nah di sini pulang supaya halal batinnya. Kalau tadi halal syariatnya, ayat tadi jangan yang haram kita gawe. Supaya halal kabatinan pula. Nah, supaya karena Allah maka nang bagawe tadi adalah ta'aluk sifat Allah atas pertolongan Allah. Harus ada di hati kita gitu Pak. Allah maulah tangan, maulah mata, maulah telinga, maulah batis, maulah tulang, maulah otak, maulah hati dan sebagainya. Nah, lalu kawa bagawi ulahan Allah sampai saat ini milik Tuhan. Ampun Tuhan, jangan kita curi, jangan kita ambil, jangan kita akui. Nah, itu hak miliknya. Lalu hasilnya tadi batang tubuh kita ampun Allah. Ini caranya. Tapi ini di hati kita. Syariatnya sudah bagus sudah. Penglihat kita, pandangan kita, kesehatan kita, tubuh kita ampun Allah. Pakaian yang melindungi aurat kita karena tabuka haram ampun Allah. Harus ada hati ayat itu. Itu orang beriman. Konsentrasi dan kita disuruh tapakur mengenai tasawuf ayat tadi. Ini hari-hari mengamalkan. Pakaian kita, sandal kita, kapak tukul kita aja usaha tukang, atau bansau kita dan sebagainya, sedikit pun jangan hak kita. Itu amanah, titipan atau ampun Allah 100% di hati kita. Walaupun di lidah kita akui sebagai peraturan syariat, ada punya izin, punya segel dan sertifikat, itu peraturan yang halal dalam syariat. Namun kebatinan kita, sertifikat, HGO, segel, surat hibah, itu hakikatnya pendapat yang bujur, hak milik Allah. Ampunnya harus ada di hati. Dan perusahaannya pun kadang ampun Haji Adul, hak milik Allah juga. Termasuk karena kita dapat duit 5 juta, nang 5 juta tadi bukan ampun kita, itu 100% hak milik Allah. Lalu Tuhan menyuruh menapakahakan, itu pun perintah Allah bukan kehendak kita. Nah, nang kawa pulang mainpakakan mensadakahakan atas pertolongan Allah, lalu dijulung atas izin Allah, nang dijulung tadi harta Allah, duit Allah. Kalau hatinya walaupun halal dalam usaha tadi, tapi duit ampun kita, ini namanya duit mencuntan ampun Allah, hukumnya haram, dosa besar, walaupun nilai sedekah juga, walaupun duitnya halal. Inilah yang dimaksud bersedekah, bagawi, beribadah karena Allah, agar jangan tersalah. Nah, paham kalau? Nah, Guru Haji Sain beserta ibu Haji Ibu dari Sungai Gampa Marabahan sampai ke sini ke Majelis Taklim Al Hasanah, alamat Kecamatan Banjarmasin Utara, Jalan AMD Permai, Komplek Buana Permai, Gang Blok D,
nomor 3 RT 24 RW 1 Kelurahan Alalak Tengah